Wah, ini berita aneh-aneh dah. Masa iya nih orang jual beli tuyul racing? Ini lagi, nenek-nenek diperkosa malah minta nambah. Buset, datang-datang main comot gorengan gua lu. Mana muka ditekuk lagi kayak kursi lipat. Iya nih, Pok. Cindy lagi kesel banget sama Babe. Kenapa Babe lu? Gimana nggak kesel, Pok? Lu bayangin ya, Babe kerjanya main burung terus. Segala tuh burung diajak ngomong. Emang bisa ngomong tuh sin burung? Kagak lah, Pok. Ya udah, dibanding lu kesel nih ya. Mending lu cariin dah Babe lu bini, biar ada teman mainnya. Bener juga sih, Pok. Tapi kira-kira siapa ya, Pok? Sama gue tau lah kalau itu. Nah, lu aja gimana, Pok? Ogah, gue jadi emak lu. Nggak apa-apa kali, Pok. Pok, lu ngerasa nggak sih hari ini kampung sepi banget? Perasaan lu aja kali. Neng, mau kemana? Iya teh, mau ke depan, mau beli mie ayam. Nggak usah panggil teteh, panggil aja Poleha. Yang di sini juga panggil Poleha. Oh iya, Sin, ini Lina, warga baru yang ngontrak di kontrakannya Bapak si Gaber. Iya, Cindy. Lina. Nah, Lin, ini Cindy, anaknya Pak RT. Oh ya udah, salam kenal ya Cindy. Ya udah kalau gitu Lina ke depan dulu ya teh. Mpok. Ya udah, ya udah hati-hati ya. Ya udah, Pok, kalau gitu Cindy juga mau pamit nih. Mau mandi, gerah banget. Lu belum mandi dari tadi. Mana pakai keluyuran lagi? Anak perawan, Namanya juga orang lagi kesel, Pok. Ya udah, ntar sore kita ngerujak ya, Pok. Sini lagi pengen banget nih. Ngidam lu. Ya udah, nanti kemari aja. Gua beli sambal setannya dulu. Oke, Pok. Ada pujaan hati gua tuh. Samperin ah. Neng Lina, sendirian aja di sini. Nanti diculik loh. Ah, Jis bisa aja. Lagi emang ada yang mau nyulik Lina. Aduh, Lina jadi takut. Pokoknya Neng Lina tenang aja. Selama ada Ajis, Neng Lina bakal aman. Aduh, Ajis bisa aja. Ini Lina lagi nungguin tukang mie ayam, tapi nggak nongol-nongol. Tukang mie ayam? Oh, Neng Lina pengen beli mie ayam. Kayaknya ada di pengkolan depan deh. Oh gitu, ya udah Lina ke depan deh. Kalau tukang ojek jauh nggak ya dari sini? Tukang ojek? Emang Neng Lina mau kemana? Lina mau ke acara ulang tahun temen. Oh, gimana kalau AA Ajis aja yang nganterin Neng Lina? Ah nggak usah, ah nanti ngerepotin. Enggak lah, nggak ngerepotin kok. Neng Lina mau kemana pun, AA Ajis bakal siap nganterin Neng Lina. Ajis bisa aja. Ya udah nanti jemput Lina di kontrakan jam 5 sore ya. Ya udah, Lina ke depan dulu ya. Makasih ya, A. Hati-hati ya Neng Lina. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Lagi bahagia banget lu, brother. Jelas dong, Leng. Gua habis ketemu sama cewek pujaan hati gua. Wah. Gila kali ini anak ya. Makin nambah aja orang stres di kampung Bale. Ih, serem. Bagus juga tuh motor. Leng. Apaan sih lu, Jis? Gangguin gua aja. Lo serius bener lu. Lu ngapain sih? Nih, lihat. Gua lagi baca berita di www.tepatnews.id. Beritanya keren-keren. Update terus, Jis. Dan yang penting nggak hoak. Oh, bagus juga ya. Tapi Leng, motor lu bagus juga. Oh jelas dong, motor baru itu. Waduh, gue lihat dari ekspresi wajah lu ada yang kagak enak nih. Mau minjem motor lu ya? Keren juga. Emang temen gue yang paling keren dah lu. Tahu aja apa yang gue pikirin. Gimana? Boleh nggak? Gimana ya? Ah, boleh-boleh aja sih. Asal ada biayanya, ada bayarannya. Set, leng. Sama temen aja masih dibisnisin. Kalau mau. Ah, bener-bener lu. Bisnis is bisnis, Jis. Temen is temen. Kalau emang lu mau dapetin itu cewek, lu kudu banyak berkorban, lu kudu banyak berjuang. Ya udah. Berapa emangnya lu sewa? Buat temen mah biarin dah, 200.000 aja. Set, leng. Sama temen masih aja mahal. Hitung-hitung sama brother gua mah. Mahal banget. Gua cuma ada cepet, Leng. Oh, cepet. Sorry tuh saya nggak bisa. Allah. Lu mau nggak dapetin tuh cewek? Ya mau sih. Ya udah deh kalau gitu. Gua nyari kurangnya dulu ya. Et. Ntar dulu. Lagi sih, ah. Sini yang cepetnya. Hitung-hitung buat panjar. Buset, sama temen aja masih di DP-in. Wah, kacau lu, Leng. Ada beginian, lancar urusan. Gue balik dulu ya. Lu, Leng. Ya udah. Hah. Bye-bye aja. Cepet lagi. Gimana ya gue carinya ya? Coba deh gue cari dulu deh. Gue pinjam sama temen gue yang lainnya. Lina, dari mana? Ini teh dari toko kosmetik, mau beli foundation, tapi nggak ada. Mana Lina mau ulang tahun temen. Oh gitu, pakai punya aku aja. Aku ada kok di rumah. Boleh deh teh, soalnya Lina perlu banget foundationnya. Aduh, jangan panggil teteh, panggil aku Cindy aja. BTW, nanti ke rumah akunya, bareng-bareng ya, ambil foundationnya. Oke deh Sin, makasih ya sebelumnya. Oke, sama-sama. Duh, kepala gue pusing banget. Nggak kurang cepet lagi. Terus nyari kemana ya? Gue pinjam sama siapa lagi coba? Hidup lagi susah-susahnya, malah nemu duit. Terima kasih ya Allah udah baik sama aku. Hah, gue harus ritual dulu nih sebelum diambil nih duit. Ritual, kita mulai. Hahaha, emang enak gua kerjain. Makan tuh tai. Ketong. Sialan lu. Lari kemana lu? Jangan lari. Tai lagi. Dong. Enak banget nih, Pok, sambalnya. Kayak biasa lah, cabai setannya 10.000. Gila lu mantep. Gue suka nih gado ini nih. Wah, enak ini ya pedang rujak. Lu Leng, sini rujak bareng yuk. Sini Bang Aleng, rujak masih banyak nih. Wah. Lagian lu mau kemana dah pakai bawa motor? Iya, Pok. Si Ajis mau minjem motor gua. Katanya sih mau nganterin cewek yang ngekos di kontrakan bapaknya. Bapaknya Gaber. Iya itu, Pok, bapaknya Gaber. Tadi juga sini ketemu sama si Lina pas Cindy habis beli buah. Lina juga habis beli foundation. Katanya mau pergi gitu sih, Pak. Iya, katanya si Ajis kagak mau kalah siak sama Bang Joni biar kagak ditikung. Kalah saing maksudnya? Iya, biar nggak ditikung sama Bang Joni. Maksudnya Bang? Bang Joni ikut-ikutan deketin si Lina? Lah, emang neng sini nggak tahu. Kan yang bantuin si Lina pindahan Bang Joni. Jangan sembarangan ngomong dah, dapat gosip dari mana lagi? Ya, tahu deh, Pok. Gue mau dijadiin sama si Ajis. Katanya Bang Joni rela ninggalin ceweknya dapetin si Lina. Itu si Cindy mau ngapa, Po ya? Gak tau dah gua. Udah makan aja lah. Nih, Po. Gue tinggalin dulu. Gue mau ketemu sama si Ajis. Terus gua makan rujak ini sendirian gitu. Sebanyak ini. Habis ini, Po. Ya udahlah kalau kayak gitu. Ah, seneng banget dah gua gadoin kayak gini. Neng Lina udah siap? Ajis kemana aja sih? Lina udah nunggu lama juga. Iya maaf Neng, tadi ada trouble sedikit. Bengong aja. Ayo kita berangkat. Naik apa, A? Kita naik angkot aja gimana? Soalnya motor sama mobil AA lagi di bengkel. Aduh Ajis gimana sih? Tahu gitu Lina naik ojek aja. Lina udah kesorean. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa ini gerangan? Emang kaleng penyelamat gua, lu temen gua, Leng. Wah, ini yang warga baru itu ya? Iya bener. Kenalin, Robert David Canayago. Aku Lina A. Wow, nama yang indah, seindah orangnya. Udah, kelamaan lu. Apa sih, Gis? Gangguin aja lu. Oh. Emang Neng Lina ada apa? Lina tuh mau ke ulta temen Lina, tapi ya Jis ngajak naik angkot. Oh, what? Begitu? Tenang Neng Lina, ada AA. Abang anterin, oke? Okay? Oke, okay, Kaleng. Let's go. See you bye-bye tomorrow, brother. Lah. Kok jadi dia? Gue ditikung temen. Duit gue juga hilang. Ah elah. Gimana ini?